Petra neve e brezhoneg evident non. Setu ur pezh a vo kinnig e deoc'h gant skipa e brezo web. Beajain, chete pervez klasket gobir e pad ur vakañsoù, jet un darn vrasan hag un dud. A drudgeriet ur lurioù e relet Beajain ba broio pel, prentadao tremenet. Ba Constantinopolis e veuliot OL, ur mareg a Gomana, rediet de ratriain ur fari, gruet jeton. Chete perak et chemera per ba poarvet brezel ur gruez, gant iz o bet betech ker vrasan ur bet d'ur mareseu, ker ustantin. Ur liour resaouet priz ur yaouanchi jeton a skrivet jet Clyde Lugi Belmont. Alessandro Barrico zo ur skrivaniour brudet tre a vro Italie. A sei zo i tre de liour. Ur liour priziet mat de gaz baosar i pad o vakañsoù. Kont elve istouer Hervé Joncourt ur maradour praouet sei bar bleadao milerkant triugen. Tapet ve i differm praouet sei jet ur lanvet a cheteuion i vonet de vro Japon avel kavout penos e sa den traoù. Hervé Joncourt aura anodedger jet ur vro vurudus, che redroar d'un dud a vroio estren. Chete a zen un istouer brao, troet e brehoneg jet Serge Richard, hag o kasei de Beajain betet sur vro Gevrenus. Max n'eo ket de bugel fur nan ken ave kaset de gouskot ep e gwan. Ben hun ne amzer de uvreal a da veaji beke bro a lonef fall, l'air ma war-wari e djaoulik. En matres no kandez e vam a bret pe a bretor. Un album kaer a dir ortoz en bandet gant tess, ou derel gant e blijadur de len in brezhoneg, pa nan. Potretch dilu ted lem, zo ur varonek e yidek, skrivet e minnabrand poarzek, jet mani leib Braimski, ur youzeo a vro Ukrainia, tad ur varonek modern e yidek. Bar gont adense, eve kontet istouer ur potretch, hag ur glaska ur gouillan de zigas ba Igeriaden, avet la ka d'un term d'un dilochtan. Kejalora jet tu da bepsert, i pa di VH. Ur liour an banet jet un tre rer, trovet jet batiabom a kouliskeder, hag eve doujet d'or un emban a orin. Dolar de diouirek, brehonnek yidek, jet un tresadenau a orin, treset jet un arzour lizinski. Hag eve lanet ur liour d'un tu deo betej un tu kle. Ur liour dir ortaz hag o lake de Beajain, zur, anet chemarsen. Chendal ram jet ur varoneg jet ur liour aral. Ur fin, ur liour anvet aral. Bar liour se, eve ad kavet baronegao skrivet jet iwan koe, di ar ben sujet dao liesort. Tu darvoudao, broyao, sonjao, tamao hag ivue, pe mem baronegao e yerao aral trovet jeton. Sed aze ur brao a veaj hag o laka orier de vout beu. Mo peus klevet komz eus perjak ezeli a se vide leor mil an avezet, a gouzout a reor eskrive ie barzoniez. Mo peus kebet tro da len aneo, situ evidor un dastumad aneo. Skrivet din bet etre ar blavechou anterkan hag ar blavechou pevarugen, be roe den orde dre ar c'hant gant manul an uel, a laket son erez warno. Gant ar barzoneg ouze e vo gret un droia deus an inizi. Kinnig a ran deor chilaou enez eusa. Dans le beau roi. Entilde ave implijet in brezhoneg, me bandoch karek ie evel ba bagnolet, ur geriaden em gava e kreiz ar film ze produet gant Canal Doudé. Un istor souezus l'air ma kaviet un nebet bretonat o roi. Hag isitlou in brezhoneg ie, biskoaz kemendal. Bagnoleten, egun handia hurbiltzen ari da. Urtero bezala, etapa garrantzitsua markatuko du herriko haurrentzat.
Hasierako espiritua deituko dute. Bidea idek diezan. Mazere dom deoc'h e pad an an, sedi deus an teul filmze. Ter flar deus arreter. Kaset vefor da vro Russia. Yulia, Anna hag Ekaterina a zo maoueze da vro Russia. Chanche debe do bueg ou debe an dizoloet breiz hag ar brezonek. Filmze e veager e tre breiz, Georgia a Russia hag e veler pegen brao eo an eskemo e tre sevenadurioù. Kavet emeus dedenus istor an ter flarse hag o liom gant ar brezonek. Da vele de pad an an war brezo eb. Setu traoù souezus neus gwelet, bouet e leiz bar ar stalioù, oa tud a bren an peptra, ep dister ep kud nebet. A setu, evit un tam diz da gomprent penaos evev an dud un vureus kenan. Anik ket vureus. Setu ur gud ne oa, rotonet oa un tam trist, tu da zebren kementra, tu da bren an kementra, per ur trist. Petite mère pe morbihan e brezonek evel just, a zo ur c'hoari nevezem bannet gant yelo. Ur c'hoari evidor o hunan, ma no peus mignon erbet, modal betek pia c'hoarier hag adalek hervle. Bars petite mère emañ pepini ur seurt gward a ochou pe maltouter e karg de surente a ochou ar morbihan. Red evo dior c'hoari astrol gant ar c'hoarienal, vit mont da ensela an tourioùtan hag ar balizenao. Pepini dedro o po betek tri domino da lakat war an daol, da glokat gant an domino youal evel just, hag ur wech laket un domino e fivit o pak war an domino man. Ne vo ken ezaze, pet juir e c'hellet lakat domino you e l'air memant o pak just a walar. Gounezet vo poinchou, evit pep domino or deud da ben da ensela, da la rede, da gevrea gant domino youal, war e bevar hoste. An tourioùtan a zigaso trifouen, ar balizenao daou bouent, hag an domino youaral ur poen epchen. Men eke peguir e c'hoarvez bar vro, e lakant ar goz war ar c'hoariman, met peguir ebe troet ar reolenao e brezonek mar plij gagnor. Dabel gargara e stum PDF war l'erien an embanner. Ma plij dar mont de bourmen war an dod, tchéret d'ober an tamm tro, ba bro foen, ka lulu moazan. Ons oa animatourez nature eno hag a ouia o bern traoù. Ouede war ileve bremañ. On tamm vel Benjamin Bouard a po deus radio Kerne e va savet an abadenn. Merci Brasde o daou bopret. Az vi klas leun traoù ma me ba am moin zo de kaou leun kregen a kranket a leun traoual bejus. Pe mod vel ar brezonek, mousterlin, ha? Mousselang. Mousterlin. Ja, lou tut la modal, me ba am ba brou foan vel a mousselang. Ja. Ben an dri vernigen vo grad o ndoiet na ma? Ma chans vo brao an amzar? Ma chans vo brao ar vi hiou en al vo kem bern tut gredo. E pad an an e vo festivalioù a bep seurt, a just a walar, emañ festival etre keltiek an norian, o paouez emban e arload gant ur profil neue e brezonek. Posub vo dior ad kavout tout an trao vit aozain o tevechou er festival. Ar program, al leurenao, an ar zourien, pe c'hoaz ar biejou e touez titourou aral. Un arload klok e brezonek, da belgarga war an App Store pe war ar Play Store. E pad an an e vo nebetor a zarvoujou e brezonek chiwaz. Met diskouachet meus trizra interesus evidor memestra. Da genta un diskouezadek e brezonek, ba damandik departament a roc'h ugu. War tem liesseurtet ar vue, gant gweladennou inchet e brezonek, dan devarnudjen a viz gwere, a dan triwer a viz eos. Hag, or pen daze, e vo kiniget dior e brezonek eue, d'ober an odedjer gant ar hastel,
d'ar serr a viz gwere, ha d'ar piar a viz eost. Hag un dral, da vare gwell ar bigi, ba Brest, etre an daouzek hag ar seitek a viz gwere. Evo kinniget dior mont e bourz ar golden leo, ur vag kour dre lien a izel vroioù. Gweladennou inchet e brezhoneg a ouzet bep mintin da uneg ur hanter gant sket. Hag an trede, un abadenn tan a kurun neuve e brezhoneg, diwar ben mojen a roue arzur. C'hoariet evo gant strolad ar vroba hagan, d'ar zadorn ugent a viz gwere, ha d'ar zadorn dek a viz eost, koste plougerne. Evit lu ar roue arzur. A mo peus c'hoant da veva e brezhoneg e pad eiste pe pemzekte, bout vo ie kamp etre keltiek ar vrezhonegerion a ozet vel pep ble koste kastelin, etre ar serr hag an ugent a viz gwere. Hag ur greizenn dudi a vo evit ar vudjale etre c'hwer a pemzek ble. A mo peus bugale yaou ankor, ne ket ur guden, peduir e vo a ozet war memesler, ur staj brezhoneg familloù, met davare an neil zulvez epchen, da la rede etre ar piarzek hag an ugent a viz gwere.